الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Keluarga besar almarhum Adinda Sakman bin almarhum Ayahanda Amaq Sarban, saq terus pelungguh betiang niki cintai, hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengiring bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh betiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem ketelun langan kewafatan adinda tiang Sakman bin almarhum Ayahanda Amaq Sarban niki, tiang yaq sampeang sekediq masalah kelebihan atau balesan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem sabar terima segale ruan bentuk musibah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat isiq luar biase fadilah kelebihan saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh betiang niki sabar. Saq aran sabar niki tahen bediriq langan ngerumun, langan ngerotung, langan ngerunyam terhadap segale saq terjadi, saq ndeq sesuai kance kemeleq angen saq terjadi nike. Buq ndeq tengerumun, ndeq tengerotung, sengaq sadar bahwa selepuq-lepuqn adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngeteang. Buq jari kanggo-kanggon Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngeteang nike, piran yaq mele bait, dait berembe care yaq bait. Pelungguh betiang niki atas dasar kesadaran saq maraq nike, sehingge selalu ate pelungguh betiang niki rede eleq dalem saq terimaq segale ruan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Salah sopoq bentuk musibah niki adalah kematian. Tebelen isiq keluarge saq sanget isiq petunaq kangen. Tebait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq napi bile pelungguh betiang sadar, tatkale tebait kematian, tebelen isiq salah sopoq anggote keluarge saq sanget isiq tunaq kangen, pelungguh betiang sadar bahwa selepuq-lepuq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ndoyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngeteang. Mantep kuat keyakinan eleq ate pelungguh betiang niki. Alladzina idza asabathum musibah. Tatkale pelungguh betiang niki dait sopoq musibah, maraq misal kematian niki, buq mantep kuat penyeduq eleq ate pelungguh betiang niki, bahwa selepuq-lepuq maraq idap pelungguh de doang, pelungguh de tiang doang saq ngipiqang, laguq sebener ndeq. Ndaq niaq anak, ndaq niaq semame, ndaq niaq senine, ndaq niaq kebon bangket. Diriq saq merase tengipiqang lamun tiang indeng daleman lain, ndeq napaq pelungguh de tiang ngipiqang diriq. Bukti bahwa diri niki ndeq napaq pelungguh de tiang ngipiqang, ndeq tetao andek bulu ndeq kotiq, ndeq tetao andek gigi ndeq penas, ndeq tetao andek penyerioq saq seru, ndeq tetao andek pendengah saq kurang, ndeq tetao andek lindung kulit saq keriput. Nah, niki ruen bukti bahwa diriq sekalipun ndeq napaq pelungguh de tiang niki ngipiqang. Nah, laguq sai saq ngipiqang saq sebener ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuaq sadar bahwa selepuq-lepuq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang ngipiqang, nah, jari kanggo-kanggo saq ngipiqang. Piran yaq bait, dait berembe care yaq bait siq saq ngipiqang nike. Napi bile ate pelungguh de tiang sampun ride, terimaq nike, maka jari balesan nike adalah ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Napi bile selepuq nike, pelungguh de tiang sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala doang ngipiqang, buq kanggo-kanggon Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngipiqang, piran yaq bait dait berembe care yaq bait, jari upaq saq pertame niki Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq bersolawat ojok pelungguh de tiang niki. Sekali Allah Subhanahu wa Ta'ala bersolawat ojok pelungguh de tiang, ie lebih solah langan dunie langit kance selepuq isin. Ie lebih solah langan selepuq amal-amal solah saq wah tegaweq eleq beruq tanakan sampe temati. Ie lebih solah saq sekali Allah Subhanahu wa Ta'ala bersolawat ojok pelungguh de tiang niki. Nah, laguq syarat, buq yaq bersolawat Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh de tiang niki, napi bile pelungguh de tiang niki sadar eleq ate niki bahwa selepuq-lepuq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngipiqang. Sehingge ndeq ngerotung-ngerumun, ndeq ngerunyam, tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala bait doen diriq. Diriq niki adalah doen Allah Ta'ala. Semame senine kebon bangket harte selepuq adalah doen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq jari kanggo-kanggo saq doyan, piran-piran yaq mele bait. Tatkale pelungguh de tiang sadar, buq ndeq tengerotung, ndeq tengerunyam, ndeq tengerumun, maka balesan saq pertame niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq bersolawat tipaq pelungguh de tiang niki. Saq kedue adalah wa rahmah. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq betunah kangen eleq pelungguh de tiang niki. Napi bile pelungguh de tiang niki rede eleq dalem terimaq segale bentuk ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetakdiran terjadi eleq diri pelungguh de tiang niki. Lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala bekangen eleq pelungguh de tiang niki. Lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala tunah kangen pelungguh de tiang niki. Walaupun manusie sebawaq langit niki yaq gedek, yaq meriq, yaq dengki, yaq benci, yaq ndeq demen eleq pelungguh de tiang niki, laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sekeq nike tunah kangen pelungguh de tiang niki, wajib pelungguh de tiang selamet eleq dunie, selamet eleq akhirat. Laguq niki syarat buq tiaq tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rede terimaq segale bentuk takdir saq takdiran terjadi tipaq pelungguh tetiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq adalah kematian niki. Napi bile rede terimaq buat naraq saq lalo tetunah kangen nike tebait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq rede ndeq tengerotung, ndeq tengerunyam, ndeq tengerumun, maka jari upah iaq tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian seselanjut jari upah nike saq ketelun, wa ulaika humul muhtadun. Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu senantiase tetep iaq ican pelungguh tetiang niki petunjuk. Iaq tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaq tebimbing angen sehingge selalu angenan saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaq tebimbing pikiran, selalu tepikiran saq kayunan, saq senengan, saq ridoi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaq tebimbing pengeraosan, selalu tiaq raos saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaq tebimbing perbuatan atau pegawean, selalu tiaq gaweq pegawean-pegawean saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jari upah langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile rede, napi bile araq keluarge saq bilin dunie, buq pelungguh tetiang dalem keadaan rede. Rede saq tebilin karena berdasarkan sopoq keyakinan bahwa selapuq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngepiaq, buq jari kanggo-kanggo Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe care niaq bait, ndeq piran taoq niaq bait. Buq niki aran ruan balesan, napi bile pelungguh tetiang niki sabar eleq dalem terimaq segale ruan bentuk musibah saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq salah sopoq bentuk musibah niki adalah kematian. Tatkala pelungguh tetiang rede terimaq kematian niki, maka telu iaq sedih. Buq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq bejanji. Pertame, Allah Subhanahu wa Ta'ala iaq berselawat ojok pelungguh tetiang saq sabar niki. Kedue, iaq tetunah kangen atau iaq tekican rahmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq ketelun selalu iaq tekican petunjuk isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike silaq tengiring adeq saq rede beterimaq segale ruan bentuk musibah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, sekaligus jari bahan remengan tipaq pelungguh tetiang niki. Moge-mogi melalui musibah-musibah saq terjadi niki, pelungguh tetiang niki tekican sadar isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pelungguh tetiang niki ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ndoyan daye upaye, saq ndoyan daye kekuatan. Sehingge idup pelungguh tetiang niki tergantung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq silaq tengiring kareng-kareng nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tekican keyakinan saq kuat, tekican tekad saq mantep, eleq dalem pelungguh tetiang saq jalani idup saq bilang jelo niki. Sengaq segale saq temu temah dalem idup saq bilang jelo niki, ie jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh tetiang niki, adin saq pelungguh tetiang niki sadar bahwa ie araq Allah saq jari atur pelungguh tetiang niki. Nah, ie buq berbagai macem saq tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq sadar bahwa ie araq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari atur kehidupan pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Kadang-kadang meno mene entan tekican musibah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie sengke iniq inget ate pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang len tetakdiran telang sandel, ie langan perkenalan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki. Adeqn saq inget bahwa napi lagi saq lainan sandal sedoang ndeq naraq kuase mampu piaq jagaq. Tepiaq telang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeqn saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari atur idup pelungguh tetiang niki. Nah, tatkale ndeq iniq sadar waktu telang sandal, lemaq wah jemaq niniq telang sepede, ndeq iniq sadar telang montor, ndeq niniq sadar telang kebon bangket. Nah, niki bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki. Macem taq tecoba isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeqn saq pelungguh tetiang niki sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ie sanget isiq betunah kangen ojok pelungguh tetiang niki. Adeqn saq inget maksud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeqn saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa segale-gale Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ndoyang, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngepeqang. Nah, jari rede ndeqn Allah Subhanahu wa Ta'ala leq pelungguh tetiang niki tergantung ate pelungguh tetiang niki. Rede ndeq ate pelungguh tetiang niki leq dalem saq terimaq segale bentuk ujian saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile ate pelungguh tetiang niki rede terimaq segale bentuk ujian saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike wah tande Allah Subhanahu wa Ta'ala rede leq pelungguh tetiang niki. Laguq tatkale ate pelungguh tetiang niki ndeq merede terimaq segale bentuk ujian saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nike wah tande bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq neman rede leq pelungguh tetiang niki. Nah, jari lamun temele taoq, apakah pelungguh tetiang niki nike teredai atau nike temurkai isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq teketuanan ate angen masing-masing. Apakah rede terimaq segale bentuk ujian saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ngerumun ngerunyam? Kadang nyempate tatkale teuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki wah jari standar, niki jari ukuran teredaq atau ndeq pelungguh tetiang niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekedar niki mukadimah, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.